Mba'éicha joaitépa hína péina py'arorýpe ñaime jey oñondivekuéra ko árape ñahesa'ỹijomi hag̃ua ñañemindu'ukuévo ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Ko árape ñamohu'ãta la Magnificat de María. Mba'éiko he'ise la Magnificat? Péa ja ombotuicha la ñande rérape. Ha'e en once versículo ko capítulo uno de Núcaspe opyta registrado péape poesía ha'e ohaiva'ekue. Ha ko'ápe ko versículo 54 al 56 del capítulo 1 de Lucas omohu'ãvo he'i ñandéve péicha, Ojerreferi Ñandejára hína, oipytyvõ hembiguái Israélpe, ha ndahesaráiri oiporiahurereko hag̃ua. Ha'e oñe'ẽme'ẽ haguéicha ñande rukuéra ypykue Abrahámpe ha iñemoñarépe. Ha he'i ko versículo 56 omopu'ãvo la omohu'ãvoma la ipoesía que María opyta hague Isabel ndive mbohapy mése, o sea tres mése rupi, ha upéi oho jey hógape. Ko'ápe Maríagui ñande ñamombe'upaitéma la ha'e mba'épa ohecha, he'i Ñandejára ndohechagíri la ipuévlo, oipytyvõ la ipuévlope, oipytyvõ hembiguáipe, he'i. Ha Ñandejára ndahesaráiri ñande poriahu rereko hag̃ua. Ha ótra kósa avei, María he'i ñandéve ko'ápe opyta hague la ipríma Elisabet ndive, o Isabel ndive, que es lo mismo, ajépa, opyta hague hendive tres mése. Penemandu'ápa peẽ ha'éngo og̃uahẽrõ guare la Elisabet rendápe, Elisabet oĩ'akue de nueve mése, quiere decir que las tres mése opyta aie hendive, opyta omoirũ chupe imembýpe, onase peve la Juan, upéi péva la Juan el Bautista ta hína. Ha upe rire ae ha'e ojevy jey la hógape. Ajépango iñimportánte ko María actitud. Ha'e hye guasu ñepyrũ ramo hína, ha oñeme'ẽ de cuenta que la iprima oguereko hague peteĩ embarazo difícil ha oho oipytyvõ chupe, imba'erechakuaa. Nde ha chéngo ikatu avei ko'ã mba'e porãita oguereko va'ekue ko kuñataĩ porãite, kuñataĩ heko potĩetéva rembiapo ikatu avei ñande avei jajapo. Ñanemba'erechakuaa ha ñaipytyvõ ñande rapicha oikotevẽvéva ñandehegui durante el tiempo que sea necesario. Ñañeha'ãkena ñanemba'erechakuaa ñande ave ñaipytyvõ hag̃ua ñande rapicha oikotevẽvape, ñande rogapýpe, ñande rogayguápe ha opaitépe. Anítei jahechagirei, ñañeha'ã jajapo pe Ñandejára ohechuka haguéicha ñandéve a través de la historia de María. Ñandejára py'aguapýta nemoirũ ko árape ha terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.